Dito iti nagamak ni. Makadalan nga ta motor ti bro. Tagar-gar mo ti tumdumong kumpare. Hey. Bro, day talandot natin ganun bro. Ay, bad din bro, baka marusulta. Sus. Pagkutukot ito mong bro. So good, so clean. Kayang-kaya ba tapay nga Ding muna ka ding. Patalikod bro, patalikod. Patalikod mo bro. apay amang dit. Yun no. Try ka mo bro. May sipa doon kaso. Gitna iti bridge ditoy. Napantay iti wangod. Isa. No fear, no fear. No fear. Water na. Water will kill. So good, so clean. So go. Apo indulyan manin bro. Indulyan manin.